Ҫуркунне ака вӑхӑчӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫителӗклӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнисен 98 проценчӗ кондицие ларнӑ. Вӑрлӑхӑн шӑтаслӑхӗ 7 районти хуҫалӑхсенче 100 процентпа танлашать. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Паян Чӑваш Енри пур районта та акана пуҫӑннӑ. Паллах, ҫумӑр ҫукалани вӑхӑтлӑха ку ӗҫе чарса лартать. Апла пулин те пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене хальлӗхе 22,5 ытларах гектар ҫинче акма ӗлкӗрнӗ. Вӑрлӑха акиччен имҫамлаҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ку ӗҫе 18 пин ытла тонна пурнӑҫланӑ. Кунта ытларах Ҫӗрпӳсен, Пӑрачкавсен, Канашсен, Патӑрьелсен, Елчӗксен тӳпи пысӑк. Улатӑрсем кирлӗ вӑрлӑхӑн 72 процентне имҫамлама ӗлкӗрнӗ. Хуҫалӑхсенче хальлӗхе ытларах урпа акаҫҫӗ. Ӑна 10 пин ытларах гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. 7 районта пӑрҫа йышши культурӑсене акма ӗлкӗрнӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 855 гектарпа танлашать. Ҫураки кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан кая юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне 34 пин ытларах гектар ҫӗре ӗҫе кӗртме ӗлкӗрнӗ. Вӑрнар районӗнче 8 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсен 180 гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ вӑй илме пуҫланӑ. Канашсемпе Каҫалсем хӗвел ҫаврӑнӑш акнӑ. Хальлӗхе вӑл 300 гектар ҫинче ҫитӗнет. Ӑна хуҫалӑхсем вӑрлӑх тума акаҫҫӗ. Кӗрхисене апатлантарасси ҫинчен те манмаҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Ҫакна 61 пин гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗ 6 пин гектартан та иртет. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗмӗрлесем кӗрхисене 100 гектар ытларах лаптӑкра ҫеҫ апатлантарнӑ.